مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini untuk sama-sama kita menuntut ilmu agama dengan niat mengharapkan ridha Allah dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita berniat i'tikaf pada ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Halaman 84, baris keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu hafizahullahu ta'ala. Adapun menurut kitab-kitab tasawuf, bahwa khusyuk itu termasuk rukun salat. Jadi kemarin arti khusyuk itu, hati itu kada meranyau, hati itu kada mengingat nang lain daripada meingatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya lah. Kita disuruh sembahyang ini khusyuk. Tandanya khusyuk itu awaknya, badannya tenang, kaytu nah. Kada nang menggerak-gerak tuh, kecuali gerak salat lah. Nah, kemudian hatinya hadir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau bisa jua hatinya itu memikirakan akan makna bacaan nang inya baca, atau termasuk khusyuk jua talinganya memfokuskan mendengari akan bacaan yang dibaca oleh mulutnya. Nah, kaya itu. Nah, jadi amun kada kawa khusyuk kemarin, mulai awal sampai akhir kada kawa khusyuk, minimal di tiga tempat kita khusyuk, yaitu ketika membaca doa iftitah, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Nah, di situ meingatakan Allah atau meingatakan bantuan Allah. Contoh misalnya dalam hati, alhamdulillah aku ni kawa membaca Fatihah, Tuhan jua menolongi aku ni kawa ruku, sujud, i'tidal. Ini Tuhan jua nang punya perbuatan. Nah, kaya itu, itu termasuk khusyuk. Kedua, itu kita disuruh ingat atau khusyuk ketika membaca ayat Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, di situ. Kemudian yang ketiga, kita disuruh khusyuk ketika membaca tahiyat. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Di situ mengatakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kalau menurut kitab fikih, khusyuk itu kada termasuk rukun sembahyang. Kada termasuk rukun sembahyang, artinya seandainya inya tuh kada khusyuk, sembahyangnya sah aja di segi fikih. Tapi kalau masalah diterima kada tahu lagi lah. Soalnya ada hadis Nabi, ujar Rasulullah bersabda, Allah Ta'ala itu cuma menerima salat yang sekedar inya ingat, sekedar itu inya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya sembahyang tuh 5 menit, 5 menit misalnya, satangah manit aja misalnya nang khusyuk, nah satangah manit itu aja nang diterima, sisanya tuh kok. Nah, kalau menurut kitab-kitab tasawuf, rukun sembahyang tuh masuk khusyuk. Khusyuk tuh termasuk rukun sembahyang. Jadi bila kada khusyuk, ketinggalan rukun. Nah, kaya itu. Nah, jadi apa namanya, baingat ai lawan Tuhan nah, dalam sembahyang tuh nah. Minimal di tiga tempat situ sudah kita bicarakan pada hari Senin yang lalu. Nah, terus, dan termasuk sunat hayat. Itu hayat tuh ngaran sunnah lah. Nya ada sunat ab'ad kan kemarin, ada sunat hayat lagi, yaitu memakai sutrah. Sutrah itu yaitu seperti dinding atau tongkat atau sajadah atau garis di tanah, agar jangan dilewati orang. Nah, jadi kita kan sembahyang. Sunat kita di muka kita tuh kita dindingi kah? Misalnya ada dinding, andaki kursi kah? Nah, atau bisa jua kita besajadah kan, besajadah nah. Nah, atau misalnya kada di besajadah, amun orang sembahyang di tanah tuh, nah tongkat ditajaknya di muka situ nah. Di muka nang inya sembahyang tuh sekira-kira inya sujud itu, nah di mukanya tuh tongkat. Supaya apa? Supaya itu tandanya kita nih sembahyang dan orang kada boleh melewati. Kada boleh melewati, melintasi kita, berjalan di muka kita, kita sembahyang. Itu supaya orang tahu. Nah, artinya kada boleh dilintasi di situ. Nah, lamun kita lah, wahini nyaman banar bisi sejadah kalau masing-masing di rumah bisi sejadah atau sembahyang ke mana membawa sejadah ke masjid. Nah, bila sudah diampar sejadah nitu, orang berjalan di muka situ boleh aja. Cuman amun melintasi sejadahnya jangan. Kada boleh. Kada menghormati orang sembahyang. Ini misalnya kan ini anggaplah orang sembahyang di situ kan, kiblat di situ. Nah, ini garisnya sudah nah, ini garisnya sudah nah nih. Nah, amun orang berjalan di sini kada apa-apa. Itu orang sembahyang misalnya di situ menghadap kiblat. Ini batasnya, ini sajadahnya kan. Nah, ini batasnya nah. Jadi kada boleh kita berjalan di situ nah. Nah, berjejak di situ, melintas. Amun berjalan di sini kada apa-apa nah, berjalan di sini. Ini di sini. Ini kan batasnya sini. Nah, sunat kita andaki batas supaya orang lalu tuh kada melintasi kita. Amun di tanah misalnya kada bisa sajadah, bisa digaris ke tanah tuh dengan kayu nah, diulah kisah sajadah jua. Asal tanahnya suci aja lah, asal jangan benajis saja. Nah, kadada kalau kadada bisi sajadah, bisi aja kalau sajadah walaupun sajadahnya buruk. Nah, sunat kita sembahyang tuh pakai sajadah supaya ada batas kita sembahyang tuh jangan dilewati oleh orang nang lalu. Kan di rumah kita bisa sembahyang di rumah. Nah, apalagi di muka-muka kejalanan di ruang tamu misalnya, nah, mun kita sudah ampar sajadah tuh kada boleh lagi misalnya orang, amun kakanakannya lah kada bakal lah, kada apa-apa ai kakanakan tuh nya bubukahan menanjahi sajadah kita tuh, kakanakannya kada bakal. Mun kita orang tuha nih jangan melintasi orang sembahyang kaitu nah. Kada boleh, kada baadab. Nah, tongkat atau sajadah atau garis di tanah agar jangan dilewati orang. Lain kita duduk aja lah, duduk kada sembahyang, duduk aja di sajadah. Ya kada apa-apa orang bejejak di sajadah kita, kada apa-apa. Ini haratan sembahyang misalnya kita. Nah, haratan sembahyang kita, orang tuh kada boleh melewati anu nang sajadah kita. Dan apabila orang lewat di muka sajadah kita, kita boleh mendorong dia. Boleh mendorong. Ini kata sembahyang, kayaknya ada berjalan di muka kita nih, melintasi. Padahal situ banyak aja lagi tanah, anu, ruangan nang lapang, sekalinya jalan sini. Boleh kita mendorong kayak itu. Nah. Tapi terserah aja pang daripada bakalahian kena ya Allah. Apa aja aku didorong-dorong ya, sorang jua jar. Nah, tapi bakalahinya masih sembahyang pang, atau sembahyang batal. Nah, kecuali misalnya leh orang sembahyang di Makkah. Mun di Makkah tuh banyak orangnya. Nah, kada kawa am tempat tuh menguasai sorangan, pasti nah dironjo-ronjo orang. Nah, kita doakanlah nih ibu nih. Bu, pian kah apa tadi? Pian kah tadi? Nah, ini ibu nih sidin handak tulak haji, kita doakan mudahan sidin lah. Ibu siapa, kada ingat, Ibu Daniah kah tadi? Nah, kita doakan. Bu Surahim sudah tulak jua ya Allah. Kita doakan jamaah-jamaah haji, khususnya kepada jamaah pengajian kita yang sebentar lagi sidin ini tulak haji. Nah, mudah-mudahan sidin diberikan kelancaran, kesehatan, dan diberikan keselamatan pulang pergi, dan mudah-mudahan diterima haji dan umrah sidin, dan mudah-mudahan mendapatkan pahala haji yang mabrur. Ya kayak ini pula, bila kita nih kada kawa tulak haji, kita mendoakan tuh nah, mendoakan tuh sama jua, dapat jua pahalanya. Nah, jadi mudah-mudahan aja dengan berkat kita mendoakan, kita suatu saat kena tulak haji dan umrah jua. Nah, tadi ibu tadi minta jar, minta sedikit jar, apa, sanguan ulun ini sebenarnya, Bu ai, kada bisa jua masalah rukun haji, manasik haji kada pernah belajar ulun. Minta maaf banar, ulun kada bisa manyangui gitu nah. Nah, lain misalnya ulun ni pernah bahaji, pernah baumrah. Cuman ni ulun bapasan sabuting aja pang, bapasan sabuting aja. Tanamakan niat nang ikhlas saja. Sahajaku tulak menunaikan ibadah haji ini untuk menunaikan kewajiban, untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan biasanya ada aja pemandunya tuh, ikuti aja nang apa, aturan-aturan nang pemandu-pemandunya tuh ada ja gin orang maanuakan, memimpinakan dah. Namun ulun kada ahlinya, ulun kada pernah jua pang belajar. Nah, lawan kada suah jua haji dan umrah, cuman kita mendoakan aja ya kalo, mendoakan pian lancar, pian sehat walafiat di situ ya kalo, kadada kurang apapun, dilancarkan, dimudahkan segala urusan. Nah, niatakan apa, menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kayak itu. Banyaki berdoa aja pian situ. Nah, berdoa apa kah? Rabbana atina fid dunya hasanah kah? Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar kah? Nah, lamun kawa pian di situ jangan tertinggal sembahyang berjamaah. Selama begana di Makkah atau di Madinah, di mana kah? Mun kawa jangan meninggalkan sembahyang berjamaah. Dan lamun kawa setiap malam tu sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud digawi. Karena di situ tempat-tempat mulia ya kalo, tempat mulia. Nah, jadi mudahan pian lancar anu dalam melaksanakan ibadah haji dan umrah. Dan bagi kita nih pulang, kita nih, kita nang belum dipanggil, kita kada ada duitnya, kada sanggup. Ada aja, Bu ai, pahala nang kita dapat, pahala haji jua. Amalan-amalan nang kita gawi di kampung nih dapat pahala haji jua. Napa? Sumbahyang subuh, pian lah. Sumbahyang subuh tuh nah. Asal di awal waktu sumbahyang subuhnya. Kemudian bewirid, bewirid, tuntung baca wirid, baca napa kah lagi, Quran kah, baca tasbih kah, baca istighfar, sampai timbul matahari. Timbul matahari maksudnya timbul sabigian, timbulnya kada nang separuh aja tuh, timbul sabigian. Cuman kita nih kada kawa melihat pang lah. Nang timbul matahari itu kita kada kawa melihat, maksudnya awal-awal timbul, karena kita tahalang rumah-rumah urang. Lain urang di pinggir laut kan melihat timbul matahari di ufuk timur atau di padang pasir melihat, atau pian bisi rumah gedung tinggi, kawa tuh melihat. Nah, bila timbul matahari itu masuk waktu isyraq. Sumbayang isyraq pian dua rakaat. Kena mungkin ada jadi kitab ni lah bicara masalah sumbayang isyraq. Sumbayang isyraq dua rakaat itu seperti mengerjakan pahala haji dan umrah sempurna, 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 ujar Nabi. Artinya dapat pahala haji mabrur. Nah, bila menggawi hari-hari gitu nah, walaupun di kampung tuh hari-hari kaya dapat pahala bahaji, kada keluar duit. Tapi lamun kita ada duitnya wajib pam lah nang tulak ke sana tuh. Ya, amun kita mampu wajib pam tulak haji. Amun kita kada mampu nih, itu kita amalakan sembahyang subuh di awal waktu. Imbah tuntung sembahyang subuh bewirid. Bewirid, membaca wirid, membaca napa, membaca Quran, kali baca tasbih, baca salawat sampai timbul matahari, sembahyang isyraq dua rakaat. Nah, hanyar, jadi imbah tuntung sembahyang isyraq tuh handak begawi napa kah lagi? Jadi imbah tuntung sembahyang subuh tuh jangan begawi napa dulu, bewirid dulu, bewirid napa kah nang dibaca, Quran kah, tasbih kah. Sampai timbul matahari, sembahyang isyraq kita dua rakaat, itu sama pahala haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Nah, gitu. Mudahan lah bubuhan jamaah haji ini nang tahun ini, khususnya jamaah haji Indonesia, diberikan kemudahan, kelapangan, kelancaran, dan diberikan kesehatan afiat dan keselamatan sehingga diterima hajinya. Amin ya rabbal alamin. Terus, dan berindah-indah. Berindah-indah tuh berelok-elok pada salat dengan beberapa perkara. Jadi kita sembahyang itu bagus berelok-elok, berindah-indah. Jangan tulak ke pengantin aja nang berelok-elok, berindah-indah. Kita sembahyang tuh menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibarat tuh mukena tuh mukena nang hanyar. Kalau ada duit pang lah, nukar nang hanyar. Kada mesti nang larang. Ini mukena misalnya 20 tahun sudah, kada beganti-ganti jua ibaratnya tuh. Jadi pada duitnya nukar baju kawa aja nukar, misalnya setiap bulan nukar baju gasan kondangan. Tapi gasan menghadap Allah Ta'ala, menghadap sembahyang, betahimanan misalnya, nang sudah nang, nah, mun kawa gasan Allah Ta'ala ini berindah-indah, berelok-elok. Kada mesti larang, yang penting bagus gitu nah. Nah, ibaratnya amun mukena tuh sudah pina telipat-lipat kah sudah tuh, nang pina nang takarocot-karocot, nah disetrika kah untuk Allah Ta'ala, ya Allah, untuk Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala ini pian lebih daripada raja, lebih daripada presiden, lebih daripada gubernur. Kita jar handak betamu presiden, handak betamu gubernur, pasti memakai baju hanyar. Iyalah, mempersiapkan. Masa betamuan Allah Ta'ala hari-hari baju nang buruk misalnya, pada kawa aja nukar. Lain misalnya urang dasar miskin pakir lah, kada kawa ai. Nah, jadi sunat berindah-indah pada salat dengan beberapa perkara. Yang pertama, memakai pakaian yang bersih. Yang penting bersih. Ibaratnya mukena tuh ya dibersihi misalnya, ya kalo. Nah, lagi bagus memakai pakaian yang bersih, lagi bagus mun ada, mun ada. Dan yang afdalnya warna putih. Jadi misalnya mukena warna hirang bolehlah, boleh ai, boleh aja. Warna pink pang mukena boleh aja. Warna kuning, warna hijau kah, atau bebelang-belang kah warnanya, kuning, hijau, biru aja. Atau misalnya hirang putih, hirang putih kaya zebra lagi warnanya. Kada apa-apa ai. Cuma nang sunnahnya warna putih. Warna putih. Dan Pian sumbahyang nitu pakai mukena tu kada wajib. Maksudnya tu harus pakai mukena, kada. Yang penting pian, walaupun pian memakai baju jubah, asal menutup aurat, kawa sudah sumbahyang. Nya asal menutup aurat. Kalau misalnya, aku kada kawa sumbahyang dulu jar, napa? Mukenanya aja lagi di mesin cuci, lalu kada sumbahyang. Masih basah mukenanya, aku kada sumbahyang. Nah, jangan dijadikan alasan kada sumbahyang. Kita sumbahyang tu pakai pakaian apa aja asal menutup aurat. Asal menutup aurat. Nah, pian misalnya pakai baju jubah ya kalo. Tangan panjang baju jubahnya sampai menutupi kaki, atau misalnya sampai ke buku lali pang jar, anunya, kakinya kada tutup, kawa aja ditutupi dengan kaos kaki pulang. Bakaos kaki misalnya ya kalo, baju jubahnya panjang, batu baju tangannya menutupi pegalangan ya kalo, nih bakarudung liput ya kalo, nang ini aja nang tabuka nah misalnya, sumbahyang, sumbahyang pakai baju itu sah aja. Kada mesti pakai mukena. Kada mesti pakai mukena. Jadi sumbahyang pakai apa aja gitu nah, asal pakainya menutup aurat. Cuman sunatnya jar sidin warna putih. Lakian kah kaya itu jua. Sunatnya warna putih jua. Nah, lakian kah binian kah sunatnya warna putih jua. Makanya kita kapan kan, kain kapan sunatnya warna putih jua. Kita kain gasan kita mati kapan kita warna putih. Amunnya orang mengkafani warna hijau pang, iya boleh ai jua. Warna coklat pang boleh ai jua. Cuman sunatnya warna putih. Karena putih ini termasuk anu, warna pakaian yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakan lagi ketika pergi untuk salat Jumat nih bubuhan lakian lah. Amunnya lalakian kan diwajibkan sumbahyang Jumat. Amun sumbahyang bebinian sumbahyang juhur aja di rumah, ya kala. Lakian sumbahyang Jumat. Nah, mun sumbahyang Jumat ini, maka ditekankan lagi kesunnahannya memakai serba putih. Memakai serba putih. Pian nang beisi laki pang lah. Iih. Jadi disiapakan ai gasan laki bila hari Jumahat itu, sebelum Jumat tu disiapakan nang tapih, misalnya ada nang putih, siapakan nang putih, atau misalnya belum ditapas-tapasakan dulu hari Kamis tu. Iih, baju nang putih pilihakan, suruh nang putih. Iih. Nah, memakai serba putih seperti baju putih. Ada ja kalo bisi baju putih misalnya abahnya misalnya leh. Nah, sarung putih mun ada, mun kadada ya kada apa-apa jua sarung nang mana, yang penting baju putih. Sarung putih, celana putih. Oh, serba putih nih. Mun kadada bisi sarung, ada aja bisi salawar tapi salawarnya putih, ya bagus, celana putih, kupiah putih jua. Oh. Selendang putih, mun bisi selendang nih. Selendang nang baanak di bahu nih. Nah. Kupiah putih, selendang, sorban putih, mun besorban bagus ai jua lalakian tulak ke masigit besorban misalnya, walaupun kada haji misalnya, ya kada apa-apa, besorban putih hari Jumahat nih, sandal putih kalau ada, nah kalau ada, sampai misalnya kacawat-cawat putih jua, misalnya tuh bagus ai. Ditambah lagi misalnya sekalinya sidin bejanggut, janggutnya putih jua, sesingut putih jua. Ini tuha artinya orangnya nih. Serba putih. Bagus dah. Nah, amun kawa lah, mun kawa, ulun ni ada jua pian lah, ulun ni behuban sebilah dua bilah ada jua. Ulun ni tuha sudah, tuha ai sudah ngarannya nang parak 40 dah umur. 39 ni parak 40 dah umur. Tuha sudah nih artinya nih. Nah, bagi nang bahuban-huban, mun kawa jangan dicabut huban. Sunat huban tu dibiarakan. Dibiarakan. Huban misalnya ada sebilah, apalagi menyaraput hubannya, apalagi seberataan kada usah dicabut lagi itu. Ini misalnya ada sebilah dua bilah lalu mencabut, makruh hukumnya. Makruh. Jadi sunat huban itu dibiarakan. Kenapa? Karena bila ada huban di kepala kita, Tuhan tuh maras. Maras lawan kita, gitu lah. Nah, Tuhan maras lawan kita. Asal kita orang Islam lah. Nah, jadi disunat dibiarakan, artinya bila kita membiarakan huban kita, kita dapat pahala. Dapat pahala gitu kan, orang Islam ini itu biarlah huban aja dihargai Allah Ta'ala. Huban tuh di kepala, di rambutnya dihargai Allah Ta'ala. Orang Islam ini berharga sampai hubannya aja berharga. Nah, sunat dibiarakan, makruh dicabut. Anu, tapi gatal jar. Kawa aja digaru, gatal tuh digaru atau disampui kah? Kan ngarannya kita manusia ngini bisa batuha. Itu maingatakan kita sadar-sadar sudah, sadangi sudah maurusi dunia, artinya banyaki baamal untuk akhirat aja, artinya pacangan mati nih, bahuban ini tuha sudah nih. Sebenarnya tuh huban tuh nasihat bagi kita. Nasihat artinya tuha jua sudah nyawa aja. Sadangai sudah maurusi dunia, banyaki berzikir, banyaki membaca selawat aja. Gasan sangu di kubur. Nah, kayak itulah. Dan misalnya hubannya menyalaput misalnya nih, kada usah gin disamir. Nah, kecuali misalnya kayak ini, abahnya nyuruh, ini pinang bisi laki pang lah, umanya jar. Kada mengiau nini tah. Sudah nini pang statusnya dah. Ni jar. Samir pang jar. Tapi cucu pang kisahnya sudah nih. Jangan jua pang lah. Nang laki ngiau nini, nang bini ngiau kai, bisi anu nih. Abahnya kah, umanya kah misalnya. Oh, umanya jar. Napa jar? Amunnya disamir jar rambut ikam tu jar, babungas ikam jar. Misalnya tuh, aku tambah cinta wan ikam jar. Nah, bolehlah inya menyamir, amun laki nyuruh ya ha, samir. Demi membahagiakan laki. Demi membahagiakan lah laki. Tapi lah, amunnya samir sejenis samir nang nya maksudnya samir hirang nang menutupi huban. Lalu besamir ai misalnya nih. Tapi gasan laki. Artinya mun gasan laki tu kan, amun di luar rumah tu gasan orang tetap ai bakarudung jua, kada kelihatan. Amun di rumah hanya dipacul kerudung gasan laki nih. Laki kada apa-apa melihat kan. Mun orang kada boleh melihat. Kena bingung pulang orang melihat amun dipacul kerudung nih, melihat orang aja. Maka si nini nini aja minggu tadi, kenapa pina baanum jar? Rambut pina. Nah, kena bingung pulang orang kena. Harau kena ada nang naksir kena. Harau tuh. Nah, ini bagi nang misi laki lah, kada tuh ada. Nah, jadi apa namanya, amun sejenis samirnya tuh nang menutupi ke rambut, nah bila mandi wajib nih tuh harus dibuangi am samirnya tuh, kena banyu mandi wajib kada sampai kena ke rambut. Nah, ulun kada tapi mengerti jua pang jenis-jenis samir ini lah. Cuma jarang jua pang laki ini menyuruh nang besamir tuh, jarang jua pang. Nah, gitu. Tapi kisah behuban tadi. Behuban tuh biar aja behuban gitu nah. Itu cahaya dalam Islam jar. Bila orang behuban tuh bercahaya aja dalam Islam ya, nyatanya mengkilat lo, putih. Nah, sunat dibiarakan, makruh dicabuti. Kalau misalnya, cok, cok, jar, cabutakan pang huban nini, gatal banar kepala nini, kena memberi duit ya. Nah, memberi duit silakan aja, mun kawa jangan dicabut. Amun gatal garu aja. Nih kisah-kisah saraba putih tadi lah, saraba putih tadi. Nah, terutama si khatib nih, bubuhan lalakian lah, si khatib, khatib Jumat nih, nang bekhutbah nih, dan imam Jumat lebih disunnahkan lagi memakai surban dengan niat mengamalkan sunnah agar jamaah, halaman berapa pian imbah halaman 84 tah? Oh, bujur ai leh 85 leh, amun ulun ni 86 nah. Nah, tasalah urang maandak halamannya nah. Nah, jadi 85 lah. Merasa puas hati diimami oleh imam yang lengkap memakai sunnah Nabi. Kaitu kalo. Bila kita nih sembahyang berjamaah, imam kita nih pakaian bagus, memakai misalnya bagamis, ya kalo, putih, ya kalo, basurban, bakupiah, Bu. Nah, kita sebagai makmum merasa puas dipimpin oleh orang nang kaya ini. Tapi lamun imam, misalnya imam nih basalawar lipis, mbah tu bacarik-cariknya di sini, Bang. Amun bacarik-carik di lintuhut kada kawa am. Kalau itu kelihatan aurat namanya, bacarik-carik di landau sini nah, ya kada apa-apa pang nitu, masih tertutup aurat. Baju singlet misalnya, rambut panjang baikat kada bakupiah. Jadi imam kita asa kaya apa kah? Asa kada puas gitu nah. Sah-sah aja pang jadi imam. Cuman asa kada puas gitu nah. Nah, amun inya jadi makmum ya kada jadi masalah, amun jadi imam tuh dibagusi pakaian. Dibagusi pakaian. Nah, supaya si makmum ini merasa puas diimami oleh imam yang lengkap memakai sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kemudian berelok-elok tuh di segi napa pulang? Kita nih beribadah ya kalo, babagus-bagus pakaian ya kalo. Dua, memakai minyak harum sebelum sholat. Nah, bila sembahyang, sebelum sembahyang tuh sunat berminyak harum. Nah, ini gasan beribadah lah. Amun pian bejalanan ka pasar, kada usah gin minyak harum. Apalagi beparfum-parfum nih tuh. Tulak bejalanan ke mana, misalnya ke saruan, ke undangan, ke pengantinan, kada usah gin. Kita itu jadi fitnah kena. Pastinya tuh urang cium, lalakian mencium baunya, wah, bau harumnya jar. Siapa aja? Oh, sekalinya acil. Nah, jadi apa namanya, bebinian sunat jua minyak harum, cuma gasan sumbahyang, gasan beribadah. Atau nang harat lagi misalnya, cuman tuh agak repot pang sedikit. Oh, masang dupa, menyalai dupa misalnya, oh, baharum-harum misalnya. Ya, bagus ja pang nitu. Cuma malaikat katuju bau nang harum-harum nitu. Nah, minyak harum sebelum salat. Nah. Kemudian nomor tiga, bersiwak sebelum salat. Ada ya kalau bisi siwak leh? Ada aja hilang sudah jar. Ya kaitu ai. Ulun gin rancak jua hilang siwak tuh, cuma nukar pulang ulun. Nukar pulang ulun. Di toko minyak harum ada ya bejual, amun kada di sini bekirim. 5.000 sebuting pian siwak, kan murah aja. 10.000 dua. Di Martapura pang nitu. Nah, siwak nitu luar biasa lah padilatnya. Nah, bebinian kah lalakian kah sunat besiwak. Aku jar kada tapi aku jar begigi ja gigi palsu, gigi palsu gin sunat jua disiwaki. Soalnya gigi palsu dibawa jua pang sembahyang. Aku ada aja gigi asli tuh sebilah aja. Nah, sebilah nih tuh nang disiwaki. Jangan gusi lah, disiwaki kena berdarah. Gigi nang disiwaki tuh gigi. Gigi nang disiwaki. Nah, sudah lah ya ulun melajari cara besiwak yo. Sudah leh. Nah, jadi diamalakan ai. Ganal pahalanya pian lah. Pian terus sumbahyang, contoh sumbahyang subuh dua rakaat tuh. Besiwak dulu pian, besiwak. Nah, siwak. Besiwak tuh sunatnya kita mengikuti pakai tangan kanan. Ulun kada apa-apa pulang ulun contohakan lah. Siwaknya sini nah. Nah, jadi siwak itu orang bila berjualan siwak tuh pas aja sudah ukurannya kayak ini, jangan lagi ditatak-tatak. Ini ditatak tiga jar, malaran ai jar. Nah, jadi nang sunnahnya tuh jangan kurang dari ampat jari dan jangan lebih daripada sakilan. Ini pas nih. Ini ampat jari kalau kada kurang dari ampat jari, labihan daripada ampat jari deh. Dan jangan lebih daripada sakilan. Ini kada sampai sakilan. Pas sudah. Bila orang berjualan siwak tuh pas sudah ukurannya kayak ini. Nah, bila nukar siwak nitu, nang di ujungnya sabuting ujungnya pang, ya Allah, dibuangi, nah, kulitnya nih dibuangi, seratnya dibuangi sedikit. Nah, lalu dianuakan ini, dikuyak-kuyak ini, nah, dihancur-hancur ini, nah, supaya ini ibaratnya kaya sikat, menyikat gigi kita kena. Nah, lalu handak sumbahyang sunat basiwak. Ih, amun ulun nukar kada sabuting aja, soalnya bisa hilang nih. Nah, sabuting pulang itu nah. Mangutinya tangan kanan. Nah, kaya ini, kaya ini ngutinya nah. Melihat jakal ya pian deh. Nah, ini jari kelingking di bawah, jari jempol di bawah. Nah, jari telunjuk, tengah, dan jari manis di atas. Nah, kaya ini nah. Mengutinya sunatnya kaya ini. Mun kaya ini pang ja dapat pahala lah, dapat pahala ai, cuma kada ngikuti Nabi. Ngutinya Nabi kaya ini nah. Nah. Besiwaknya tuh mulai amun orang bisi gigi lengkap lah. Makanya lah bila orang tuh maamalakan besiwak nih mulai anum, mulai anum nih, insya Allah giginya terpelihara daripada rupui sampai katuha, insya Allah. Asal jangan beruku, asal jangan memakan nang macam-macam ja lah. Ulun alhamdulillah gigi ulun nih kadada pang lagi nang tanggal, kadada. Alhamdulillah kadada nang hilang lagi, alhamdulillah. Ulun alhamdulillah kada pernah jua sakit gigi, kada pernah sakit gigi seumur hidup, kada pernah. Cuman kasulitan tuh bisa jua pang, kasulitan makanan di gigi. Itu kada jadi masalah itu. Nah, jadi siwak ini termasuk menguatakan gigi. Bila orang tuh mengamalkan siwak mulai lagi anum, insya Allah giginya kuat. Cuman tetap jua pang lah kita besikat gigi nang pakai odol tuh hari-hari. Cuman bila sumbayang pakai siwak nih. Pian tahu lah, siwak ini asal kayu lah, arak lah, namanya kayu arak lah. Itu mungkin ada di Arab lah. Ini diteliti. Nah, ini mungkin sudah jua sampaiakan, kada perlu diulang pulang. Dicibuk banyu, di banyu nang ada bakterinya, ada nang kumannya dalam cangkir, buat dalam cangkir. Randam siwak nih. Randam situ berapa menit kah? Lalu banyu nang bakas randaman siwak tuh dilihati pakai mikroskop namanya. Alat melihati benda-benda kecil. Mikroskop kan namanya tuh. Kumannya matian. Nah, bakterinya matian. Berarti ini membunuh bakteri yang ada di gigi kita. Siwak nih. Ini keutamaan kayu siwak. Lah. Jadi bila kita handak sembahyang tuh sunat. Nah, ulun mencontohkan jua. Contoh ini gigi ulun nih, misalnya gigi ulun. Nah, besiwak tuh ini lah. Nah, kaya angka 8. Satu, dua, tiga. Nah, gitu. Nah, ini. Jadi mulai dari gigi kanan atas, gigi kiri bawah, putar, gigi kiri atas, gigi kanan bawah. Kaya angka 8. Kaya angka 8 barabah. Satu, dua, tiga. Imbah tu sunat pulang kaya ini. Ilat kita nih disiwaki jua, cuman bebujur, bebujur ke bawah nah. Nah, kaya itu. Nang kada gigi aja tuh disiwaki, ilat ya jua. Ini contoh ilat ulun. Nah, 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 ya tiga kali. Sumbahyang pian lah, sumbahyang subuh tuh dua rakaat. Sama pian sumbahyang subuh tuh 70 rakaat. Apalagi pian kena tulak haji di Masjidil Haram tuh kan, sumbahyang di Masjidil Haram itu kada sama lawan sumbahyang di masjid lain, dilipat gandakan pahalanya. Apalagi pian besiwak sumbahyang di Masjidil Haram pulang sumbahyang. Iih, 5.000 aja. Amun ada jua nang 10.000 ya Allah. Murah aja. Cuma sunnah Nabi ini sering dilupakan orang. Cuman di sini kadada kalo nang bisa barokoknya nih babinian nih. Kadada kalo leh. Biasanya lalakian nang barokok. Lalakian nih sudah rokok ada tarus di kantong. Sudah siwak kadada di kantong. Nah. Seharusnya sunnah Nabi ini ada di kantong. Nah, lalakian pang itulah. Nah, bersiwak. Sumbayang dua rakaat aja kaya 70 rakaat. Pahalanya nih dilipat gandakan karena basiwak. Ada jua orang mengatakan, ini lelakian pang lah nang bisi kantong di sini. Lelakian nih bila ke mana-mana bawa siwak. Cuman ujungnya nih kelihatan gini, bukan ria lah, bukan pamer kada. Maka setan tuh kada wani tetamu, hantu, jin kada wani tetamu orang nang membawa siwak nih, ha? Bisa beliung ya kehebatan siwak nih. Cuma rancak hilang kitanya, setan tuh bisa membuat kita nih lupa, kada ingat maandak di mana. Kayaknya kada katuju lawan orang nang maamalkan sunnah Nabi nih. Bila kita kawa maamalkan sunnah Nabi itu, kita kawa sudah mengalahkan setan. Nah, besiwak tah. Bukan cuma handak sumbayang besiwak. Handak membaca Quran, baca Yasin besiwak. Besiwak. Itu dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, besiwak nih. Dah handak sumbayang besiwak. Bila hilang nukar pulang. Nukar pulang. Nah, sampai-sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidin waktu sakaratul maut itu mencari siwak kan, mencari siwak. Lalu disiwaki oleh Sayyidatuna Aisyah di gigi sidin. Nah, di gigi Rasulullah. Karena orang nang handak wafat nih disiwaki itu memudahkan proses sakaratul maut. Jadi misalnya kita menghadapi keluarga kita nang hingal-hingal sudah handak meninggal, siwaki gigi sidin. Nah, kita siwaki gigi sidin, begamat menyiwaki. Itu memudahkan proses sakaratul maut dan mengingatakan supaya sidin membaca dua kalimat syahadat atau syahadat, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, disiwaki. Mun sidin kada kawa lagi besiwak nih, kita siwaki. Siapakah keluarga kita nang handak meninggal dunia, kita siwaki gigi sidin. Nah, kaya itulah. Nah, jadi sunat bersiwak nih sebelum sholat. Supaya gonol pahalanya. Nah. Kemudian yang keempat, memakai imamah atau surban atau kupiah. Nah, memakai imamah, surban, kupiah ini lalakian pang lah, amun bebinian kadada pang sumbayang tuh bakupiah. Pakai kerudung, pakai jalbab, pakai mukena aja lah. Kada usah lagi misalnya ibu handak maamalakan jua jar, imbah pakai mukena lalu disurbani, nah kada usah gin. Lain itu tuh lalakian lah. Nah, bakupiah. Jadi amun lalakian tuh lah, kan kalau lalakian ni kan kada apa-apa tabuka rambut leh sembahyang. Amun bebinian kada kawa am tabuka rambut, rambut bebinian aurat kan. Harus ditutupi. Amun lalakian boleh lah aja kada bakupiah. Boleh ya kada bakupiah, cuma makruh. Sunatnya bakupiah. Sumbayang tuh sunat bakupiah. Bagus lagi besorban. Bagus lagi ya pakai imamah tuh ya, sorban. Nah. Nah, ini minta ampun maaf jua lah, mohon maaf sekadar menyampaiakan aja pang. Nah, jadi pian kan kena tulak haji atau nang sudah haji atau pacangan tulak haji kena ya kalo. Biasanya leh mun sudah datang haji itu biasanya dikiau mahaji ja leh atau lacil haji atau lah hajah ya kalo. Cuman kadada jua pang niat ya kalo supaya dikiau hajah, kadada kalo leh. Amunnya pian tulak haji tapi niatnya supaya dikiau hajah, nah tu kada ikhlas am. Kena orang ngiau hajah kah kada hajah ya kada apa jua. Apa misalnya tulak haji misalnya, batu bulik jadi hajah ja nih. Misalnya anggaplah Hajah Enor misalnya. Asalnya Acil Enor sudah jadi haji, Hajah Enor atau Haji Enor. Sakalinya dikiau Nur. Nah, ka mana Nur jar? Lalu tasinggung misalnya, aku sudah haji ja kada dikiau hajah ya. Nah, kada gin lah. Kada usah. Kada apa jua orang ngiau hajah kada ya lah. Kita mengharap ridha Allah ya Allah, bukan handak minta puji manusia. Nah, batu pulang. Biasanya nang kita lihat Cuman ini jangan dituruti lah, jangan dituruti lah. Ini sebelum tulak haji bagus liput bakerudung. Pas bulik haji bebulang, bebulang siput tuh. Kada lagi bakerudung. Nah, itu kaya apa itu? Kalihatan pinggulu nih. Bejalan ke situ kamari bebulang nang siput kan anaknya tuh. Nah, itu kaya apa itu? Seharusnya bila bulik daripada haji itu baliput, babagus nutup auratnya. Nah, itu jangan dituruti lah. Jangan dituruti lah. Bebulang siput itu boleh aja asal dibalut dengan jilbab pulang, kerudung pulang. Nah, jangan. Oh, saya mama-mama haji misalnya, bebulang kaya itu aja nah, rambut kalihatan, pinggul kalihatan, bejalan atau bagana di palat rumah. Sebelum haji bagus liput bakerudung. Jadi kita kada nyambati urang lah. Ini masing-masing aja tah. Artinya bila kita, tandanya orang nang haji nang mabrur tuh bila bulik haji tuh bagus gitu nah, akhlak bagus, ibadah bertambah, nuntut ilmu bercangkal, itu nah, apa, menutup aurat beliput gitu nah. Silahkan pakai bulang siput tuh, cuman bakarudung pulang kaya itu nah. Jangan nang babulang nitu aja kan, babulang tuh ngan sini aja nah. Rambut kelihatan nah, pinggul kelihatan nah. Apa, amas kelihatan jua 20 gram misalnya begantungan sini. Amun bakarudung kan kada kelihatan nih amas nih. Nah, mama-mama haji nih galang seini misalnya. Mama-mama haji sugih nih. Nah, itu perlu diperhatikan jua, artinya kita ini jangan tertipu, jangan tertipu dengan gelar haji ini. Kada gasan pian aja, gasan barataan ai. Ulun nih mudahan kawa bahaji jua kaitu nah, jangan handak dipanggil haji siapa siapa kaitu nah. Nah, itu. Nah. Mungkin itu saja yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Mudahan kita seberataan mati beriman husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات والعبادات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian barataan.